ס'האלט מען דף כ"ג עמוד ב', towards the bottom, דריי שורות פון אונטן, כי סליק, צוויי שורות פון אונטן, כי סליק רב כהנא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש שליחות sponsor, רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון רבי אליהו חיים עליו השלום. So כי סליק רב כהנא, רב כהנא איז ארויפגעגאנגען פון בבל קיין ארץ ישראל, ער האט געמאכט עליה, now it sounds like a simple transaction, but פארשטייט זיך there's a story behind it. גמרא זאגט אין בבא קמא דף קי"ז עמוד א', אז ער האט געדארפט אנטלויפן משום מעשה שהיה. וואס איז די מעשה? ס'איז געווען איינער האט געוואלט מסר'ן אויף זיין חבר, אז די government זאל כאפן איינעם ארעסטירן whatever. האט אים רב געזאגט אז מ'טאר דאס נישט טון. האט יענער געזאגט I don't care, I'm gonna do it anyway, ס'גייט מיך נישט אן אז מ'טאר עס נישט טון. So רב כהנא איז אויפגעשטאנען, ער איז געווען א תלמיד פון רב, ער האט דערלאנגט א פראסק, אבער אזוי קשיח חזון איש, he broke his neck און האט אים געהארגעט. האט אים רב געזאגט ער זאל גיין אין גלות קיין ארץ ישראל אלס א כפרה. זאגט אים מהרש"א, נישט ווייל ער האט געדארפט א כפרה פארן הרג'נען בשוגג, ס'איז זיך יענעם געקומען, ס'איז געווען, ער איז געווען א מלשין, ער איז געווען א מסית, ס'איז אים געקומען מיתה. די כפרה וואס איז געקומען איז געווען אלס מורה הלכה בפני רבו, ער האט געפסקנט אין front פון רב, פאר דעם האט ער געדארפט האבן א כפרה, פאר דעם איז ער ארויפגעגאנגען קיין ארץ ישראל. So כי סליק רב כהנא, ווען רב כהנא איז ארויפגעגאנגען קיין ארץ ישראל, אשכחינהו לבני רב חייא האט ער געטראפן די קינדער פון רב חייא, ויתבי וקאמרי, זיי זענען געזעצן און געשמועסט שאלות, זיי האבן געזאגט אזוי, וואס וועט זיין די הלכה ביי עשרון, די amount פון א רעגולער קרבן מנחה, א full מנחה שלימה, שחולקו וואס מען האט צעטיילט אין צוויי, כ"ד עמוד א', והניחו בכיסא, און עס אריינגעלייגט בביסא, און עס אריינגעלייגט אין א כלי וואס דארט מישט מען אויס די קרבן מנחה, so דו האסט יעצט צוויי האלבע עשרון'ס touching each other, לאמיר טראכטן צוויי balls וואס touch ן יעצט איינע די צווייטע פון מעהל, right? Two מעהל balls וואס touch ן איינע די צווייטע. ונגע טבול יום באחד מהן, for whatever reason די גמרא כאפט אן א טבול יום, דווקא א טבול יום, נישט קיין רעגולער טומאה, רש"י איז שוין מסביר פארוואס. ס'איז א לייכטערע טומאה, ניין? ס'איז א לייכטערע טומאה ממילא it's not automatic, על כל פנים, די טבול יום האט גע touch ט איינע פון די צוויי balls, so דער וואס ער האט גע touch ט איז ער זיכער פסול. די שאלה יעצט איז מאי וואס איז די הלכה לגבי די neighbor, די one וואס ער האט נישט גע touch ט, ווערט ער טמא אדער נישט? So אונז ווייסט מען טבול יום איז א very light טומאה, so איז ער strong enough ס'זאל אריבער גיין אדער נישט? So די גמרא איז די גמרא מסביר, כי תנן, ווען האבן אונז געלערנט אין די משנה חגיגה דף כ עמוד ב' אז כלי מצרף מה שבתוכו לקודש, אז די כלי נעמט צוזאמען צוויי שטיקלעך קודש, אדער אויב א טבול יום האט גע touch ט איינע פון זיי automatically גייט עס פסל'ן די צווייטע, הני מילי היכא דנגעי בהדדי, דאס איז דווקא אויב די צוויי שטיקלעך physically touch ן איינע די אנדערע, די צוויי balls are touching each other, אבל היכא דלא נגעי בהדדי, אויב די צוויי touch ן נישט, למשל די צוויי balls וואס האבן זיך נישט גע touch ט איינע די צווייטע, לא קען זיין די כלי גייט עס נישט מצרף זיין, או דילמא לא שנא קען זיין ס'איז נישט קיין חילוק אויב ס' touch ט אדער נישט, נאר די כלי אליינס קען עס צוזאם נעמען און עס מטמא זיין אפילו ס' touch ט נישט. אמר להו האט רב אמר להו האט רב כהנא געזאגט פאר די קינדער פון רבי חייא, מי תנן שטייט אין די משנה כלי מחבר, ווען ס'שטייט כלי מחבר וואלט געווען משמע אז די שטיקלעך פון די כלי touch ן איינע די צווייטע און די כלי סך הכל ברענגט עס צוזאמען connects it ס'זאל זיין ממש אזוי ווי איינס. אבער לאמיר מדייק זיין די לשון המשנה, די משנה זאגט כלי מצרף תנן, כל דהו די צוויי שטיקלעך אין די כלי זענען considered איינס אפילו אויב זיי touch ן נישט, די פאקט אז ס'שטייט מצרף נישט נישט מחבר מיינט אז אפילו ס' touch ט נישט איז די כלי is gonna take it together. די לשון המשנה ווייזט אז די כלי דארף נישט touch ן כדי ס'זאל הייסן איין שטיקל, so לגבי אונז גייט די כלי מצרף זיין די צוויי האלבע עשרון'ס even though זיי touch ן נישט איינע די צווייטע, אויב א טבול יום האט גע touch ט איינס, גייט די צווייטע אויך ווערן פסול. און לאמיר נאר קלאר מאכן, ווען די גמרא זאגט נגעי אהדדי, זאגט מען נישט אז ס'ווערט אזוי ווי איין שטיקל, ווייל אויב ס'ווערט אזוי ווי איין שטיקל איז פשוט אז אויב עס גע touch ט איינס ווערט די צווייטע אויך טמא, אפילו אן קיין שום צירוף כלי, אויב ס' physically touch ט עס און ס' blend ט אריין איינס אין צווייטן, obviously it became one piece. נאר כדי ס'זאל הייסן אזוי ווי איין שטיקל, דאס איז דווקא אויב זיי זענען נשכי אהדדי. אויב דו גייסט אוועקנעמען איינס פון צווייטן גייט זיך מיטשלעפן אביסל פון די צווייטע. Think about די צוויי ברויטן וואס האבן געשמועסט אין די bakery right פון איין ענדע איז אלעמאל ווייס. פארוואס? Because they get combined together, זיי ווערן געבאקן און זיי יערן, ווען מ'נעמט עס אראפ שלעפט עס א שטיקל פון די צווייטע. דא רעדט מען אז עס האט נאר גע touch ט, אויב דו גייסט שלעפן איינס גייט עס גארנישט מיטשלעפן פון די צווייטע. איז די שאלה יעצט אויב די כלי גייט מצרף זיין אדער נישט, און ער זאגט אז יא, היות עס שטייט מצרף that means that it's gonna make it into one, אויב דו touch סט איינס גייט עס ווערן טמא. If it comes along, it comes along. עס איז נישט קיין חילוק ווי אזוי, דו קענסט עס שניידן, but נישט קיין חילוק ווי אזוי עס ווערט connected. ס'איז שייך ביי עסן. It's sticky, but when you pull it apart, it leaves no mark. Right, that's what I'm saying, so then, where, what category is So אויב ס'גייט מיטקומען, לכאורה אויב ס'גייט מיטקומען א שטיקל דערפון, that's ווען דעמאלטס הייסט עס connected, אויב ס'קומט נישט מיט. That's my question, the question is the detail on the שטיקל. When you pull it, it comes along with it, you give it as a I think let's call it magnetic. Separate. Okay, האבן זיי געפרעגט נאך א שאלה, די קינדער פון רב חייא פרעגן נאך א שאלה פון רב כהנא. הושיט אחד, אויב איינער לייגט אריין זיין האנט און ער לייגט אריין נאך א דריטע שטיקל, so we have לאמיר עס רופן א', ב' און ג', so ס'איז געלעגן די צוויי שטיקלעך, די צוויי האלבע מנחות, און איינער האט אריינגעלייגט אינצווישן די צוויי לביניהן number ג', אינצווישן די דריי. מאי, וואס איז יעצט די הלכה? די צוויי וואס זענען געווארן פסול אלס די צירוף כלי אדער נישט, זענען פריער געווארן פסול. So די שאלה איז יעצט וועגן די דריטע, גייט עס ווערן connected אדער נישט? So די צוויי האלבע זענען מחותנים, זענען ביידע האלבע איסורן. מ'האט אריינגעלייגט די דריטע, number ג' האט מען אריינגעלייגט אינצווישן. ווערן זיי פסול יעצט מיט דעם צירוף כלי אדער נישט? אמר להו האט ער געזאגט, צריך לכלי, כלי מצרפי. ווען איז א כלי מצרף זאכן? אויב די כלי איז א reason why they're there together. אין צריך לכלי, אין כלי מצרפי. So ביי די שמועס דא, די צוויי, די האלבע איסורן number 3, ג', דארף נישט האבן די כלי וואס ליגט דארט. און נישט קיין שייכות מיט די ערשטע צוויי וואס זענען דארטן פאר קרבן מנחה. אויב איז אפילו ס'ליגט אין א כלי, קען נישט די כלי עס מצרף זיין. זיי בלייבן אלע טהור, ס'איז נישט מטמא. פארוואס? ווייל די מחותן וואס איז נישט involved, bottom line, מ'שטעקט זיך אריין די נאז ווי מ'באלאנגט נישט, you don't, you're not considered part of it. When you belong over there, ביסטו א מחותן, באלאנגסט נישט דארטן, בלייב אינדרויסן. מ'זאגט אז אל תדין את חברך עד שתגיע למקומו, that's option number 2. די ערשטע option איז, מיש דיך, מיש דיך ארויס אינגאנצן, מיש דיך נישט אריין. It's not your business. נאך א שאלה, וואס וועט זיין הושיט טבול יום את אצבעו ביניהן? So ס'האסטו צוויי האלבע מנחות, איינס נישט touching, ס'איז א space אינצווישן, און יעצט שטעקט ער אריין זיין פינגער אריין אין די כלי אין די air space צווישן די צוויי. מאי, וואס איז יעצט די הלכה? איז עס מטמא אדער נישט? היות די כלי קען מצרף זיין די צוויי, it's taking it together, right? It's making it basically, אזוי האבן פריער געשמועסט, ס'ווערט אזוי ווי איינס, אויב אזוי then די air space איז making everything one. אויב דו לייגסט אריין דיין פינגער אינעווייניג, לכאורה וואלט זיך געדארפט מטמא זיין. אמר להו האט רב כהנא געענטפערט, אין לך דבר שמטמא מאוירו, אלא כלי חרס בלבד. די only time מ'זעט אין די תורה אז air space האט א השפעה אויף טומאה איז נאר לגבי א כלי חרס. Since דא רעדט מען נישט וועגן א כלי חרס, אפילו די כלי איז מצרף, די פינגער won't do anything, די air space וועט נישט מטמא זיין. Okay, so רב כהנא האט האט געענטפערט די שאלות, everything איז okay. יעצט פרעגט רב כהנא פון די קינדער רב חייא די following שאלה, הדר איהו בעא מינייהו, יעצט האט ער געפרעגט פון זיי, רב כהנא האט געפרעגט פון די קינדער פון רב חייא, ס'איז דאך מסתמא געווען תלמידי חכמים, האט ער געפרעגט מאי וואס וועט זיין די הלכה לקמוץ מזה פון די האלבע עשרון על זה אויף די אנדערע האלבע עשרון, צירוף דאורייתא או דרבנן, איז צירוף די דין צירוף איז א דין דאורייתא'דיגע אדער א דרבנן'דיגע הלכה? So מסכת חגיגה דף כג עמוד ב' שמועסט דארט אין די גמרא א מחלוקת אויב צירוף כלי איז מן התורה אדער מדרבנן. לויט די שיטה וואס האלט ס'איז מן התורה איז די מקור אז א כלי קען מצרף זיין פון די פסוק שטייט ביי די קרבן נשיאים כף אחת מלאה קטורת. די תורה האט געשריבן כף, די ווארט כף מיינט איינס, ווייס איך שוין אז ס'מיינט איינס, פארוואס האט די תורה געשריבן נאכאמאל אחת? צו ווייזן אז די גאנצע כף איז considered אזוי ווי איינס, ס'איז אזוי ווי איין גרויסע גוף, everything that's inside איז considered אזוי ווי איינס, so די שיטה האלט אז צירוף איז מן התורה פון די כף אחת. די שיטה וואס האלט ס'איז דרבנן לכאורה איז דא א פסוק, יא די פסוק איז נאר אסמכתא בעלמא, ס'איז סתם א backing ס'איז א רמז אבער נישט אז דאס איז א תורה'דיגע הלכה. פרעגט ער יעצט מהו לקמוץ מזה על זה, צו זאג איך צירוף דאורייתא או מדרבנן, אויב די דין איז מדאורייתא איז די צוויי העלפטן ווערן מצורף דורך סיי לחומרא, למשל לגבי טומאה און סיי לגבי לקולא, מען זאל קענען מאכן קמיצה פון איינס צום צווייטן, if they considered one, קענסטו נעמען קמיצה פון איינס זאל אויפטון פארן צווייטן, מען גייט אפילו לקולא, אבער אויב איז די צירוף נאר מדרבנן, דאמאלס איז נאר לחומרא לגבי טומאה אבער נישט לקולא, so די קמיצה from A on B עט נישט ארבעטן. אמרי לו האבן זיי געזאגט, זו לא שמענו, די exact שאלה האבן אונז קיינמאל נישט געהערט, but כיוצא בו שמענו, א similar שאלה האבן אונז געהערט. דתנן, אונז האבן געלערנט אין א משנה דף כג עמוד ב', אונז האבן נעכטן געלערנט, שתי מנחות שלא נקמצו, צוויי קרבן מנחות וואס האט נישט געמאכט קיין קמיצה, ונתערבו זה בזה, זיי האבן זיך אויסגעמישט, אנטשולדיגט, איינס מיטן צווייטן. איז אם יכול לקמוץ מזו בפני עצמה ומזו בפני עצמה, קען מען אראפנעמען פון די צוויי opposite עקן ווי זיי touch ן זיך נישט א separate קמיצה פון each זייט, דאמאלס כשרות גייען ביידע זיין כשר. ואם לאו, אויב ס'איז אזוי אויסגעמישט קענסטו נישט האבן קיין מיצה אין די blender אין, פסולות וועט עס זיין פסול. איז די גמרא אבער מדייק, יכול לקמוץ מיהא כשרות, אויב דו קענסט separate ן נעמען פון די אנדערע עקן, גייסט נעמען פון יעדע איינס separately פון יעדע זייט איז עס כשר. אבער אמאי, פארוואס זאל אזוי זיין? לכאורה, each פון די מנחות איז. איז צעטיילט אין צוויי חלקים, די חלק וואס איז ראוי פאר קמיצה און די חלק וואס איז נישט ראוי, right? די outside corners זענען ראוי פאר קמיצה, inside corners זענען נישט ראוי פאר קמיצה. אויב אזוי, הכא because they're blending into each other. So הך דמערב הוא לא נגע, דער צווייטער חלק וואס איז אויסגעמישט מיט די אנדערע מנחה, touch ט נישט אין די חלק וואס איז ראוי צו די קרבן מנחה. דאס הייסט, זיי האבן פארשטאנען אז די משנה מיינט צו זאגן, ס'דא א חלק פון יעדע שטיקל וואס איז אויסגעמישט אין די צווייטע מנחה, נישט נאר ס' touch ט איינער די צווייטע. אזוי אויך איז דא א חלק פון די מנחה separately וואס איז מצורף נאר דורך די כלי. און מיט דעם אלעם שטייט אין די משנה אז די מנחה איז ראוי לקמיצה. זעסט אז קמיצה פון איין חלק פון די מנחה העלפט פאר די אנדערע חלק even though זיי touch ען נישט actually די חלק, right? ווייל די outside, מאכסט די קמיצה פון די outside corners, די outside corners are not touching each other. אבער רבא, רבא זאגט ניין, ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל קען זיין, דילמא, בגישין המחולקין העשויין כמסרק. אז די צוויי מנחות זענען connected פון איין זייט, נישט connected פון די צווייטע זייט. א מסרק איז אזוי ווי א camel. די camel ארבעט, ס'איז connected, אלע ציינער זענען connected פון איין זייט, but from the other side, it's completely separate. so האבן זיי נישט קיין שייכות. so די צוויי זייטן פון די טייג זענען connected פון איין זייט, אבער separate פון די אנדערע זייט. די חלק וואס איז אפגעשיידט פון די מנחה, פון די neighbor, איז דארט דא די שיעור כדי קמיצה. קומט אויס די חלק פון יעדע קרבן מנחה וואס איז ראוי לקמיצה, even though ס'איז separate פון די אנדערע מנחה, touch ט די מנחה פון זיך אליינס, איז connected to his base. אויב אזוי, קיין ראיה פון די משנה קענסטו נישט ברענגען, ווייל די ס'רעדט זיך אויף א אופן where they're somewhat connected to the base פון די אנדערע זייט פון די camel. אמר, okay. so די גמרא זאגט ווייטער לגבי די שאלה וואס אונז האבן דערמאנט פריער, די קמיצה פון איין חלק פון די מנחה זאל העלפן פאר די חלק וואס איז אפגעטיילט פון דעם ווייל ס'ליגט אין די כלי, right? די כלי זאל עס מצרף זיין to make it one unit אז קמיצה זאל ארבעטן. מאי הוה עלה, וואס איז די bottom line? וויאזוי האט מען גע'פסק'נט? אמר רבא, האט רבא געזאגט, תא שמע, כ'וועל פושט זיין די שאלה. תניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק, והרים ממנו בקמצו מסולת המנחה. די פסוק לערנט אונז מ'דארף נעמען די קרבן מנחה מן המחובר, פון וואס איז connected. די לשון ממנו מיינט אז די חלק פון די מנחה וואס מ'מאכט די קמיצה דארף זיין פון די rest פון די מנחה, in other words ממנו, פון אים, connected, פון די טשולענט וואס איז connected. שלא יביא עשרון בשני כלים ויקמוץ, מ'זאל נישט ברענגען די עשרון פון צוויי separate כלים און נעמען קמיצה פון איינס אויפן צווייטן. היות די משנה אבער די ברייתא כאפט אן שני כלים, איז משמע הא בכלי אחד דומיא דשני כלים, אויב ס'איז אין איין כלי וואס האט א similarity צו צוויי כלים, קמץ קען מען יא מאכן קמיצה. אבער די פאל ווען ס'איז איין כלי וואס איז similar צו צוויי כלים קען מען מאכן קמיצה. ווייל ווען רעדט מען פון א פאל פון איין כלי וואס איז similar צו צוויי כלים, ווען די גאנצע עשרון ליגט אין איין כלי אבער ס'איז separated צו צוויי אנדערע שטיקלעך, זיי touch ן נישט איינער די צווייטע, so ס'איז איין כלי אזוי ווי צוויי כלים, each pound of עשרון, each pound of חצי עשרון, each pound of מעהל, touch ן זיך נישט איינער צום צווייטן, איז משמע פון די ברייתא אז א קמיצה פון די חלק פון די מנחה זאל העלפן פאר די צווייטע, it should work. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט צו רבא, ניין ס'איז נישט קיין ראיה, דילמא קען זיין שני כלים ווען מ'רעדט וועגן צוויי כלים אין די ברייתא, היכי דמי ווייסטו וויאזוי ס'רעדט זיך, כגון קפיזא בקבא, א כלי וואס האלט דריי פערטל קב, וואס איז, ס'האט אזוי ווי א לאך אין זיך וואס האלט inside א קב, און האט אריינגעלייגט א האלבע עשרון אין די center און די אנדערע האלבע עשרון אין די outside. Think about די כלי וואס מ'נוצט צו מאכן א bundt cake. ס'איז איבערגעדרייט א איי, so ס'איז דא די שטעקן אינדערמיט, און ס'איז דא די surrounding inside. so ער האט אריינגעלייגט א האלבע קב אין די center, און א האלבע קב אין די אנדערע האלב. יא, that's right, פשעווארסקע קוגל. על כל פנים, so ער האט געלייגט האלב inside און האלב פון די outside. so אף על גב דעריבא מאי עילאה, even though די צוויי חלקים פון די מנחה זענען, if you gonna fill the whole thing to the top, on top it's gonna be connected, עס גייט ווערן איינס, it's gonna overgo, אבער כיוון דמיפסק מחיצתא דקפיזין מתתא, since ס'איז דא די ווענט inside די lower level connect ן זיך נישט, לא איז די מנחה נישט ראוי פאר די קרבן מנחה. so similar צו די כלים, קען מען מאכן נאך א משל, ס'דא היינט די כלים וואס מ'נוצט פאר עטליכע dips, מ'האט דריי זאכן פון dips, right, אויסגעשירעט, and there is a big כלי that takes it around all the way צוזאמען. יעדע איינס האט א separate קערה, א separate טעלער, און נאכדעם איז דא די כלי וואס נעמט אלע דריי צוזאמען, קומט אויס יעדע כלי אינעווייניג האט נישט קיין שייכות צו די neighbor, but on top איז דא די כלי וואס קען נאך ארום נעמען, עס קען נאך ארום נעמען אלע צוזאמען, די זעלבע זאך לגבי די מנחות, upstairs touch ט עס, downstairs touch ט עס נישט. אויב אזוי היות דאס איז די משל פון די צוויי כלים אין די ברייתא, כלי אחד דומיא דשני כלים היכי דמי, וויאזוי איז שייך א פאל וואס איז איין כלי similar צו צוויי כלים, עלעך דיר זאגן ס'רעדט זיך כגון אריבתו של תרנגולין, די כלי וואס מ'נוצט פאר די תרנגולים, די תרנגולים לאמיר picture ן א boiler וואס מ'שניידט אפ די top, מ'גייט דאס נוצן פאר די base ווי מ'גייט לייגן די עסן, יא ס'איז like א tub, so ס'איז דא א חלק ווי מ'לייגט די salads און א חלק ווי מ'לייגט די וואסער, so ס'איז דא א וואנט אינצווישן. It's like the chocolate platters. Chocolate platter, האלב און האלב. האלב, יא, ס'איז split in two, איין חלק איז דא וואסער, איין חלק איז דא, איז דא, איז דא די kernels, לאמיר עס רופן. Now, די וואנט וואס separate די וואסער פון די kernels איז נישט אזוי הויעך ווי די outside frame. It's lower a little bit. So כלי אחד דומיא דשני כלים היכי דמי כגון אריבתו של תרנגולין, די כלי וואס צעטיילט די עסן און די טרינקען פאר די chickens, ואף על גב דמיפסקא מחיצתא. Even though ס'דא א חלק פון די מנחה וואס separate די צוויי חלקים פון די מנחה, אבער הא נגיעא למעשה אין די לופט פון די main כלי, they're still connected. ביי די פאל די מחיצה פון inside איז lower, ממילא די חלקי המנחה זענען separated דורך די קליינע מחיצה. אבער היות עס הייסט די big כלי from all around נעמט צוזאמען ביידע, ממילא גייט עס זיין גענוג אז מ'זאל קענען מאכן די קמיצה איינס פון צווייטן. אויב ווען ס'וואלט געווען איבערגעפילט, ס'איז נישט למעשה איבערגעפילט, ווען ס'וואלט געווען איבערגעפילט, correct. So אויב אזוי די משנה, די ברייתא איז מכשיר די קמיצה נאר ווען די מנחה touch ן זיך איינער צום צווייטן, אבל הכא דא אזוי ווי דו זאגסט, דלא נגיעא כלל, למעשה זיי touch ן זיך נישט, תיבעי לך נאך אלץ דא די שאלה, מ'האט נישט פושט געווען די שאלה. קומט אויס די ברייתא רעדט זיך ווען די מנחות touch ן זיך physically און פארדעם קען מען מאכן קמיצה איינער אויפן צווייטן, אבער אונזער שאלה ווען זיי זענען separated אן touch ן, דאן מ'קען מאכן קמיצה from א' to ב' איז נאכנישט געווארן פשוט, איז נישט נתפשט געווארן. ס'דא א similar דין לגבי תפילה בציבור. אויב 10 מענטשן שטייען אין א שטוב obviously קען מען מצרף זיין פאר מנין. אויב א חלק שטייט אינעווייניג און א חלק שטייט אינדרויסן אדער אין א אנדערע שטוב קען מען נישט מצרף זיין. איז דא א חידוש ווערט געברענגט אין די פוסקים, אויב א חלק פון די inside און א חלק פון די outside, אבער די שליח ציבור שטייט אינצווישן, לאמיר זאגן ביי די טיר, ביי די צורת הפתח, קען מען עס מחבר זיין. פארוואס? ווייל יעדער איינער איז נותן דעתם אויף די בעל תפילה, ממילא קענען זיי connect ן, ס'זאל הייסן א גוטע מנין. אבער אויב איז דא מענטשן אינעווייניג, פינף מענטשן אינעווייניג, פיר אינדרויסן, און איינער שטייט ביי די טיר, א פרעמדע מענטש, נישט די בעל תפילה, קען מען נישט מצרף זיין ווייל דער האט נישט קיין connection צווישן די צוויי. אבער שולחן ערוך סימן נ ה אין אורח חיים ווערט געברענגט, דאס איז דווקא, די גאנצע פראבלעם איז נאר אויב זיי קענען זיך נישט זען. אבער אויב זעט מען איינער די צווייטע, גייט די צירוף ארבעטן אפילו אויב מ'איז אין צוויי אנדערע שטובן. און די ערוך השולחן זאגט די reason פאר דעם איז, ווייל ווען ס'דא 10 מענטשן איז דא השראת השכינה. די עיקר השראת השכינה איז אויף די פנים, די פסוק זאגט ביי משה רבינו כי קרן עור פניו, די שכינה האט גערוהט אויפן פנים, ממילא אויב דו זעהסט די פנים, דאס that should be enough. אויב אזוי, אויב איינער זיצט אין די עזרת נשים מיט די ווייבער שול און די עולם זיצט אין בית מדרש שול 9 אינעווייניג, זיין back איז towards די ציבור, מ'קען נישט זעהן זיין פנים, לכאורה קען מען אים נישט מצרף זיין. פארוואס? ווייל מ'דארף קענען זעהן די פנים. און משנה ברורה שרייבט אויב איינער דאווענט אין עזרת נשים און ער קען זייער גרינג אריינגיין אין בית מדרש, זאל זיך נישט פארלאזן אויף די ראיית פנים, נאר זאל אריינגיין אין בית מדרש. פארוואס? היות דא אחרונים וואס האלטן מ'קען נישט מיקל זיין מיט ראיית פנים, נאר לגבי זימון וועט עס ארבעטן, אויב אזוי, if it's not too difficult for you, get your הויזן inside, גיי אריין אינעווייניג און דאווען אינעווייניג. אויך לגבי בלוז. Correct. אז יעצט ווערט אז וועגן טאמער ס'איז דורכזיכטיג, קענסטו דארט זען, טאמער ס'איז א מחיצה קענסטו נאך דארט זען. איך ווייס נישט אויב ס'איז א חציצה אדער נישט, I don't know, פרעגסט גוט, טאמער די מחיצה איז, טאמער ס'איז א גלאז, טאמער it's good enough. כ'הער נישט. חלה דעקל, א גלאזענע חלה דעקל. See-through. Okay. דו האסט א see-through חלה דעקל? אויב דו ווילסט נישט פארשעמען די ברויט, you're not accomplishing that. יעצט לאמיר זאגן אז ס'איז א חציצה. If it's בעל תפילה לכאורה it's not a problem, if anybody else לכאורה איז א issue. So די צוויי שאלות וואס עס האבן די פארטיג וואס מ'גייט באלד רעדן, רעדט זיך אויך וועגן צוויי האלבע איסורים וואס ליגן אין איין כלי, אזוי ווי מ'האט זיך געשמועסט אלע פריער, א' און ב', זיי touch ן נישט איינער די צווייטע, אבער די ב', וואס וועט זיין אויב ער איז connected צו number 3, ס'דא צוויי אינעווייניג, איינס אינדרויסן, און ס'דא fluid וואס connect number 3 צו number 2, צו איינע פון די אנדערע צוויי. איז that, יעצט מ'האט גע touch ט די outside one, קען עס מטמא זיין די inside אדער נישט? So די ערשטע שאלה גייט זיין, די טומאה האט גע touch ט א', ממילא number 2 איז זיכער טמא, ווייל זיי זענען ביידע אין די כלי. א' און ב' זענען אין די כלי, ביידע זענען טמא. די שאלה וועט זיין אויב ס'קען אריבערגיין און connect ן יעצט number 3 וואס איז outside אדער נישט. ס'בעי רבי ירמי', צילף כלי וחיבור מים, א' און ב' זענען געווארן טמא, יעצט איז דא חיבור מים וואס גייט connect ן number 3 outside. מאי, וואס איז דאמאלס די הלכה? כי תנן, ווען האבן אונז געלערנט אין די משנה אז כלי מצרף מה שבתוכו לקודש, הני מילי דגואי, זאכן וואס ליגן אין די כלי. אבל דבראי, זאכן וואס זענען outside, לא, לכאורה קען מען נישט מצרף זיין. So אלף און בית זאלן ווערן טמא, but גימל האט נישט קיין שייכות. או דילמא אדער קען זיין, כיוון דמחבר מחבר, למעשה איז א direct connection, ווען ער ווערט electrocuted וואלטן אלע דריי געווארן electrocuted, אויב אזוי קען מען נישט עט גימל אויך ווערן טמא. יעצט ואם תמצא לומר כיוון דמחבר מחבר, וואס וועט זיין חיבור מים, חיבור מים וצירוף כלי, אויב number 2 איז געווארן טמא דורך חיבור מים, דאס הייסט די טומאה האט געטאטשט number 3 outside, גימל outside, און די וואסער האט connected צו number 2 וואס איז inside. מאי, וואס וועט זיין די הלכה לגבי number א' וואס איז אין די כלי? גימל outside די כלי איז געווארן טמא. גימל outside האט געטאטשט מיט וואסער number בית וואס איז אין די כלי, ער ווערט אויך טמא. יעצט היות בית און א' זענען די זעלבע כלי, does it transmit to א' אדער נישט? So כי תנן כלי מצרף הני מילי דנגע מגואי, מ'האט געטאטשט איינער פון די צוויי אינעווייניג, איז מטמא די צווייטע אין די כלי. אבל מבראי לא, אויב די זאכן וואס זענען outside נישט, אויב אזוי אז די טומאה קומט פון outside זאל עס נישט ווערן טמא, או דילמא לא שנא קען עס נישט קיין נפקא מינה און במילא זאלן ביידע זיין טמא, ווייס נישט וואס צו ענטפערן, תיקו בלייבט מען ביי די שאלה. בעי רבא, עשרון שחולקו, מ'האט גענומען א עשרון פון א מנחה, מ'האט צעטיילט אין צוויי שטיקלעך, ונטמא אחד מהן, איינער פון די צוויי איז געווארן טמא, והניחו בביסן, מ'האט עס אריינגעלייגט אין די כלי, די צוויי האלבן אין די זעלבע כלי, זיי טאטשן נישט איינער די צווייטע, so א' איז שוין געווארן טמא. יעצט, וחזר טבול יום ונגע באותו טמא, יעצט ווען די צוויי ליגן אין די כלי נישט touching, האט איינער וואס איז טמא געטאטשט דער וואס איז שוין פריער געווען טמא. מאי, וואס איז יעצט די הלכה? די second time ווען he touched, איז עס יעצט מטמא די neighbor וואס איז ריין אדער נישט? די שאלה איז מי אמרינן סביל ליה טומאה, די ערשטע, דער וואס איז געווען טמא איז שוין saturated מיט טומאה, קומט אויס ווען דער טמא'נער מענטש האט עס געטאטשט nothing was added, אויב אזוי קען ער נישט מטמא זיין די neighbor, או לא אדער קען זיין ס'וועט יא קענען אריבערגיין. אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט מי אמרינן סביל ליה טומאה, זאגט מען דען דער יסוד אז ס'איז saturated און די טומאה גייט נישט ווייטער, והתנן ס'האט געלערנט אין א משנה, מסכת כלים כ"ז, די פרק כ"ז, משנה ט', ווען איינער האלט שוין דארט אין כ"ז משנה ט', he sees the light of the end of the tunnel, ער איז שוין almost finished אין מסכת כלים, ער פרייט זיך שוין, ער schedule ט שוין די סיום. על כל פנים שטייט דארט אין די שאלה סדין טמא מדרס. טמא, צו ווייסט וואס טומאת מדרס איז א זב א זבה, א מענטש וואס איז טמא מיט א פון א bodily discharge, אויב ער זעצט זיך אוועק אפילו אויף 10 מאטראצן, אויב ס'וועגט אראפ איז אלע 10 ווערן טמא, even אויב ער האט גארנישט געטאטשט. אויב ס'איז מיוחד לישיבה, ער האט געטאטשט די אויבערשטער. אויב ס'איז מיוחד לישיבה אדער לשכיבה, גייט די טומאה all the way. So סדין טמא מדרס. ער האט געטאטשט א mattress, ס'איז געווארן טמא מדרס, ער האט געלעגן אויף דעם. ס'ווערט א אב הטומאה. דער זב האט געלעגן אויף דעם, איז געווארן א אב הטומאה. But ער decide to not forget it, ער דארף עס נישט האבן פאר א sheet, ער גייט עס טשעינדזשען ועשאו וילון, יעצט מאכט ער עס פאר א curtain. איז די הלכה, ס'איז אוועקגעגאנגען טהור מן המדרס, די טומאת מדרס גייט אוועק, so ס'איז נישט קיין אב הטומאה מער, ווייל ער האט געטשעינדזשט די מציאות צו א פארהאנג, קען עס מער נישט מטמא זיין קיין מענטש אדער כלים, ווייל ס'איז מער נישט געמאכט לשכיבה, מדרס איז נאר טאמער ס'איז מיוחד לישיבה ולשכיבה, since this was changed איז עס שוין מער נישט מטמא קיין מענטש אדער כלים, אבל טומאה ס'גייט נאך אלץ זיין א ראשון לטומאה אלץ מגע מדרס, למעשה די טמא'נע מענטש האט עס געטאטשט, איז עס מגע מדרס, גייט עס מטמא זיין אוכלין און משקין, אזוי ווי א כלי וואס האט געטאטשט א זאך וואס איז טמא איז טמא טומאת מדרס, ווייל פאר ס'איז געווארן א פארהאנג האט עס געטאטשט די סדין, ער האט עס אליינס געטאטשט ממילא גייט עס ווערן טמא, so יעדע פאדעם פון די סדין האט געטאטשט די neighbor, און ס'האט געטאטשט די טומאת מדרס, אויב אזוי איז עס געווארן טמא אלס מגע מדרס. So even though די ער האט שוין פארלוירן די דין פון די אב הטומאה פון טומאת מדרס, ס'איז מער נישט מיוחד לשכיבה, אבער ס'איז נאך אלץ דא די דין טומאת מגע ווייל אלס א ראשון לטומאה, ווייל ער טאטשט עס, יעדע מאל ער טאטשט עס איז טמא די נגיעת מדרס, די טומאה איז נאך דא. אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, מאיזה מדרס נגע זה? וועלכע מדרס האט דער ליילעך געטאטשט אז ס'זאל זיין טמא אלס מגע מדרס? איי דער סדין אליינס האט עס אליינס געטאטשט, קען מען נישט מטמא זיין וועגן דעם, ווייל ס'איז א internal טומאה. ס'איז טומאת בית הסתרים וואס דאס איז נישט מטמא, ס'איז מ'זעט גארנישט, אלא נאר וואס דען, נאכדעם וואס די סדין איז געווארן א פארהאנג איז נישטא קיין טומאת מגע, ס'בלייבט גארנישט, שאם נגע בו הזב טמא, אלץ מגע הזב, אויב די טמא'נע מענטש האט עס געטאטשט פאר ס'איז געווארן א וילון, פאר ס'איז געווארן א פארהאנג, אויף די וועג גייט די טומאה יא בלייבן אלץ מגע הזב. דער זב האט געטאטשט די ליילעך בשעת ס'איז א סדין, בשעת ס'איז געווען א sheet, אויף אזא אופן איז דא צוויי טומאות. Number one טומאת מדרס, number two טומאת מגע הזב. מגע הזב. ווען ער טשעינדזשט עס צו א פארהאנג, ווערט עס ריין פון טומאת מדרס, ווייל ס'איז מער נישט מיוחד לשכיבה וישיבה, ס'איז מער נישט מטמא אדם וכלים, אבער ס'איז נאך אלץ געבליבן די טומאה פון טאטשן, ס'איז מטמא אוכלין און משקין. איז אביי מדקדק כי נגע הזב מיהא טמא, but ווען די טמא'נע מענטש האט עס געטאטשט איז עס טמא אלץ נגיעת הזב. יא, טומאת מגע. אבער ואפילו לבסוף, אפילו ביי די פאל ווען די זב האט געטאטשט די sheet נאכדעם וואס ער איז געלעגן האט עס מטמא געווען טומאת מדרס, מיט דעם אלעם גייט עס נאך אלץ ווערן טמא טומאת מגע. אבער לכאורה אמאי, פארוואס זאל עס ווערן טומאת מגע? לימא זאל מען זאגן סבר ליה טומאה, ער איז שוין טמא, ער איז שוין זאט פון טומאה, א זאך וואס איז שוין טמא קען נישט ווערן נאכאמאל טמא, why are we adding another טומאה? אמר ליה האט רבא געזאגט צו אביי, וממאי דהאי שאם נגע בו הזב לבתר מדרס, ווער זאגט די סדר איז געווען, די מדרס איז, די זב איז ערשט געלעגן דערויף און נאכדעם האט ער עס געטאטשט, דילמא קען זיין מקמי מדרס, קודם האט ער עס געטאטשט פאר ס'איז געווארן טמא טומאת מדרס, so קודם האט חל געווען די light version פון טומאה וואס איז נאר א ראשון, דהויא טומאה חמירא, די פאל על טומאה קלה, שפעטער ווען ער לייגט זיך אראפ so די הארבערע טומאה ס'ווערט א אב הטומאה was step number two, פאר דעם קען עס חל זיין. אבל הכא דא ביי אונזערע פאל ביי די צוויי האלבע עישורין וואס איז געווארן טמא און די טבול יום האט עס געטאטשט נאכאמאל דאידי ואידי טומאה קלה, זענען ביידע די זעלבע level of טומאה סאיז גארנישט נתחדש געווארן לא קען זיין ס'וועט נישט חל זיין די נייע טומאה ווייל עס איז שוין saturated פון טומאה nothing was added on, אויב אזוי עט עס נישט חל זיין אויף די צווייטע. זאגט אביי אלא נאר וואס איך וועל ברענגען א ראיה אז מ'זאגט נישט סבר ליה טומאה מסיפא. דארט שטייט אז מודה רבי יוסי, רבי יוסי איז מודה בשני סדינין, צוויי ליילעכע המקופלין וואס זענען folded ומונחין זה על זה, צוויי ליילעכע זענען folded און ויושב זב אליין און די זב זיצט on top, שהעליון טמא מדרס ותחתון טמא מדרס ומגע מדרס. די אויבערשטע איז טמא מדרס ווייל ער זיצט דערויף, די lower one איז טמא סיי ווייל די weight איז מטמא די אונטערשטע אלס טמא מדרס, plus די אויבערשטע, די אונטערשטע טאטשט אויך די אויבערשטע איז אלס מגע מדרס. so ווען מען לייגט עס אין slow motion גייט מען זען ווי ער זיצט אויף די צוויי ליילעכער, די אויבערשטע ווערט טמא טמא מדרס, די אונטערשטע ווערט טמא מדרס אויכעט, ווייל למעשה טמא, ער קוועטשט עס אראפ ווערט עס אויך טמא. אבער בחדא מדחי ווען ער קוועטשט עס אראפ איז עס אויך, קוועטשט ער אויך די סדין שלמעלה on די lower level, קומט אויס די upper שמאטע, די upper ליילעך איז וואס איז מטמא טומאת מדרס ערשט, טאטשט אויך די lower one, אויב אזוי איז מגע מדרס as well, קומט אויס די אונטערשטע איז טמא סיי מדרס סיי מגע מדרס און די אויבערשטע איז נאר טמא טומאת מדרס, אבער לכאורה ואמאי, פארוואס זאל די אונטערשטע ווערן טמא מיט ביידע טומאות? לימא זאל מען זאגן, סבר ליה טומאה, that it's saturated מיט טומאה, ס'קען נישט ווערן יעצט טמא מיט די lighter one. Because if it expires, if ווען מען טשעינדזשט עס, עס גייט אוועק די טומאת מדרס, טאמער ס'איז האט חל געווען די lighter one. Correct, but אויב מען טשעינדזשט עס יעצט און מען מאכט עס אויס מדרס, ווייל מען מאכט עס פאר א וילון, ס'איז מער נישט מיוחד לישיבה ושכיבה. טומאת מדרס expires, אזוי האבן מיר פריער געשמועסט, און ס'גייט יעצט די שאלה איז טאמער די מגע מדרס איז still gonna kick in. זאגט די גמרא, it's gonna stay, correct. זאגט די גמרא, התם דארט ביי די פאל די צוויי טומאות זענען געשען בבת אחת, ממילא זענען ביידע חל. הכא ביי די האלבע עישורין וואס איז געווארן טמא און די טבול יום האט עס נאכאמאל געטאטשט, בזה אחר זה, די נאט זענען נישט צוזאמען, זענען separate, איז דא א צד צו זאגן אז די צווייטע טומאה זאל נישט חל זיין ווייל עס איז שוין saturated און ער קען נישט מטמא זיין. אמר רבא, האט רבא געזאגט, עישורין, א full set פון א מנחה שחילקו וואס מען האט צוטיילט צו צוויי חלקים. so אונז האמיר יעצט חלק א' און חלק ב'. ואבד אך אחד מהן, איינע פון די צוויי חלקים, לאמיר זאגן number two, ב' איז פארלוירן געווארן, ס'דארף דאך האבן א שיעור. והפריש אחר תחתיו האט מען געברענגט יעצט א דריטע חלק א האלבע עישורין, לאמיר עס רופן ג', and Murphy's law, ונמצא הראשון מ'האט געטראפן די ערשטע. והרי שלשתן, אלע דריי, לאמיר רופן די ערשטע האלב וואס איז דא געווען א גאנצע צייט, די צווייטע איז די האלב וואס איז פארלוירן געווארן, מ'האט זי יעצט געטראפן, און די נייע וואס וואס איז דא געווען וואס מ'האט געברענגט אלס די substitute, מ'רופט אים אן די מופרש, מ'האט עס אפגעשיידט אלס די substitute. מונחין בביתה, יעצט זענען אלע דריי דא אין דער זעלבער כלי. so נטמא אבד, אויב number two איז פארלוירן געווארן, איז געווארן טמא, I'm sorry, number two איז געווארן טמא, איז אבד וראשון מצטרפין, דער כלי גייט מצרף זיין number one און number two, און די ערשטע וועט ווערן טמא ווייל די צווייטע איז געווארן טמא, די כלי איז מייחד, אבער מופרש אין מצטרף, דער וואס מען האט געברענגט אלס א substitute גייט נישט ווערן טמא, ווייל מען האט אים, ער איז קיינמאל נישט געווארן united אלס א חלק פון די package און ממילא די כלי אים נישט מצרף, א כלי מצרף ווען דו ווילסט עפעס זאל ווערן united, since number three און number two are never united, אויב אזוי איז ווערט ער נישט טמא. טאמער נטמא מופרש, טאמער number three איז געווארן טמא, איז מופרש וראשון מצטרפין, one and three are gonna be united צו ווערן טמא, אבער אבד אין מצטרף, ווייל ער איז קיינמאל נישט געווען קיין מחותן מיט number three, number two ווען he was lost האט ער נישט געהאט קיין שייכות מיט number three, און יעצט ווען מ'האט צוריק געברענגט number two איז number three suspended, he is out, אויב אזוי די צוויי האבן נישט קיין שייכות, אבער נטמא ראשון טאמער דער ערשטער איז געווארן טמא, שניהם מצטרפין גייט די כלי מצרף זיין ביידע פון זיי, ווייל each פון זיי זענען א מחותן מיט number one און ממילא די כלי איז זיי מצרף צו ווערן טמא. אזוי האלט רבא. אביי אמר, אביי זאגט אפילו נטמא אחד מהן, אפילו אויב די אויב איינער פון any פון זיי איז געווארן טמא, דער וואס איז פארלוירן געווארן אדער דער וואס איז געווען דער substitute, נמי שנים מצטרפין גייען אנדערע צוויי אויך ווערן מצורף. מאי טעמא? כולהו בני בוקתא דהדדי נינהו זענען אלע איינס אין איין כלי, אלע דריי זענען מחותנים דא, זיי ליגן אין איין כלי, אלע קומען פון די זעלבע קרבן מנחה, ממילא איז עס יא טמא. מען רעדט דא וועגן צירוף, אין ארגון שיעורי תורה האט איז דא א רב ר' שמואל יודא בריסק, ער איז דער טאשנאדער רב'ס זון, ער איז א גרויסער מומחה אין חושן משפט, און אין אין ריבית, whatever, ער געבט אסאך, ער געבט שיעורים דארטן, האט ער געזאגט אז אנהייב ווינטער האט איינער, איך ווייס נישט וועלכע בית מדרש ער רעדט וועגן, אבער מען האט געבויט א נייע בית מדרש אין מאנסי, so דער שמש דארטן האט באשטעלט א locksmith זאל מאכן די שלעסער פון די גאנצע אלע טירן פון בית מדרש, א שיינע דזשאב, ס'איז א דזשאב וואס האט געדארפט נעמען 2 טעג, א real א real job, ווייל צום סוף פון די גאנצע דזשאב האט די גוי פון די locksmith געלאזט די שליסלעך אויפן טיש. וואס געשען? א בחור איז אדורך געגאנגען געזען אלע שליסלעך, ער האט עס געבארגט פאר 20 מינוט, צוריק געברענגט און שוין, the keys were out, the cat was out of the house, און שוין. האט די גבאי געפרעגט, ער איז געווען א שטיקל א תלמיד חכם, פרעגט ער טאמער ער איז שולדיג פאר די locksmith, האט די locksmith א דין ווי א שומר חינם, ווי א שומר שכר, א פועל, האט ער פושע געווען מיט דעם וואס ער האט געלאזט די שליסלעך, איז ער חייב צו באצאלן אדער נישט? האט דער רב גע'פסק'נט, ער איז נישט חייב צו באצאלן גארנישט פאר די 2 טעג ארבעט, אבער נישט וועגן וואס ער מיינט אלס א דין שומר, נאר פון גאנצן א צווייטע סיבה. האט ער געזאגט, דו האסט אים באשטעלט צו לייגן שלעסער. א שלאס האט א שליסל. א שליסל וואס ליגט ביי יענעם, ווען איינער וואס דו ווילסט נישט זאל האבן די שליסל, איז די שלאס גארנישט ווערט. א שלאס און א שליסל איז considered איין כלי. אויב אויב דו האסט אים באשטעלט צו באשטעלן א שלאס, און ער האט אריינגעלייגט נאר א האלבע שלאס, איז אזוי ווי א האלבע שלאס האט נישט, ביסט נישט שולדיג פאר האלב פון די ארבעט, it's considered אזוי ווי ער האט אריינגעברענגט א washing machine, it's very nice of him, אבער דו ביסט נישט מחיוב צו באצאלן פאר דעם, ממילא דארפסטו גארנישט באצאלן, אויב ער וועט גומר זיין ער וועט replace ן די locks, obviously וועט ער דארפן באצאלן, אבער ביז אהין איז ער גארנישט חייב צו באצאלן. זאגט רבא א similar שאלה, וכן לענין קמיצה, די זעלבע זאך וועט זיין לגבי קמיצה, אויב קמץ מן האבד, ער האט געמאכט די קמיצה פון די חלק וואס איז פארלוירן געווארן, איז שיריו, די וואס בלייבט איבער פון די נקמץ וראשון און די ערשטע האלב עישורין נאכלין קען מען עסן, אבער מופרש אינו אויך אינו נאכל, די number three קען מען נישט עסן, וואס די חלק וואס ווייל עס איז נישט געווען ראוי צוזאמען מיט די מנחה צוזאמען מיט די וואס איז פארלוירן געווארן. טאמער ס'איז קמץ מן המופרש א געמאכטע קמיצה פון number three, איז שיריו די איבעריגע חלק פון number three וראשון נאכלין, אבער אבד אינו נאכל, די וואס איז פארלוירן געווארן וואס מ'האט געטראפן שפעטער איז נישט געווען included אין די קמיצה ממילא קען מען אים נישט עסן. טאמער איז געווען קמץ מן הראשון האט געמאכט קמיצה פון number one, שניים אינן נאכלין קענען ביידע נישט עסן, ווייל ביידע דארפן אנקומען צו די קמיצה פון די ערשטע איז כדי צו ווערן מותר באכילה, ווייל דער קומץ קען נישט מתיר זיין מער ווי איין יתרון, מער ווי two halves. היות ס'דא א number three דא אריינגעמישט און איך ווייס נישט וועלכע איז די ריכטיגע, דארף מען מחמיר זיין און נישט עסן די אנדערע צוויי. so די ערשטע העט מען קענען עסן, two און three העט מען נישט קענען עסן. אזוי האלט רבא. והיום אפילו קמץ מאחד מהן, אפילו האט מען געמאכט קמיצה from two or three, שניהן אין נאכלין קענען די אנדערע צוויי אויך נישט עסן. מאי טעמא, פארוואס קען מען נישט עסן אפילו פון די ערשטע? ווייל כולהו נמי בני בוקתא דהדדי נינהו, זענען אלע פון איין כלי, there's nothing more פון די ערשטע איבער די אנדערע צוויי, אלע גייען ווערן אסור. מתקיף לה רב פפא ושיריים דידהו מיהא נאכלין, אבער די פון די חלק ווי האסט געמאכט די קמיצה, whichever one it was, sounds ווי די אנדערע צוויי קען מען נישט עסן, אבער די אליינס קען מען יא עסן. הא איכא דנקא דקומץ דלא קריב, ס'איז דא א זעקסל פון די קומץ וואס איז נישט ראוי צו ווערן מוקרב. היות אלע דריי האלבע דארפן האבן די קמיצה כדי מתיר צו זיין באכילה, איז די קמיצה א מחותן צו אלע אפילו פאר די האלב וואס איז נישט פון די מנחה. אויב אזוי א דריטל פון די קומץ וואס איז against די האלב וואס איז פסול ווערט פסול מיט דעם די גאנצע קומץ, ס'איז נישט מתיר גארנישט, since דו האסט דא א פרעמדע פראדוקט אריינגעמישט ווערט גארנישט מותר. מתקיף לה רב יצחק בריה דרב משרשיא האט צוגעלייגט נאך א קשיא, וקומץ גופיה היכי קריב, פארגעס וועגן עסן די rest, וויאזוי קענסטו בכלל מקריב זיין די קמיצה, הא איכא תילתא חולין, ס'איז דאך דא א דריטע מחותן וואס האט זיך דא אריינגעמישט, און די קמיצה ווילסטו נעמען פון אים אויכעט, און קומט אויס דו האסט דא אביסל חולין בעזרה, דו לייגסט דא אריין זאכן וואס זענען נישט ראוי צו מאכן קמיצה. אמר רב אשי, קומץ בדעתיה דכהן תליא מילתא, די קמיצה איז תלוי אין די דעת פון די כהן, וכהן כי קמץ איסורין כי קמץ, ווען די כהן מאכט די קמיצה איז עס אויף איין איסורין and not more, ממילא די קומץ גייט מען קענען מקריב זיין, די שיעורים פון די האלב פון די קמיצה קען מען טאקע עסן ווייל די קמיצה איז כשר, די כהן האט גע'כשר'ט די קמיצה, but די rest וועט נישט ווערן מותר. די פרשה וישמע יתרו, זאגט רשי מה שמועה שמע ובא, קריעת ים סוף ומלחמת עמלק, again פרעגט מען די זעלבע קשיא וואס האבן שוין געשמועסט, what's so special וועגן די צוויי, קריעת ים סוף ומלחמת עמלק מער פון די אנדערע זאכן? נאר וואס דען שטייט אין ישמח ישראל אז בעצם האט יתרו געקענט אריינגיין אין א depression און טראכטן וואס האב איך צו קומען, ער האט געדינט די מערסטע עבודה זרות אין די וועלט, ווער גייט אים דען מקבל זיין? גייט דער באשעפער דען מקבל זיין זיין תשובה? What's the point? על פי שכל אפשר איז ער געווען גערעכט. א מענטש וואס האט געזינדיגט אזוי פיל, קען זיין מען זאל אפשר תשובה נישט ארבעטן. אבער די כח פון תשובה איז אזוי שטארק אז די אייבערשטער זאגט, even though ס'איז נישט עולה על הדעת that it makes sense אז מ'זאל אים accept ן, אז א איד איז גרייט תשובה צו טון, גייט מיך נישט אן וואס איז געשען פארדעם, די אייבערשטער גייט אים accept ן. Now, ווי האט מען דאס געזען די מערסטע? ביי קריעת ים סוף. ס'איז דאך געווען מקטריגים האבן געזאגט הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה, און מיט דעם אלעם האט דער אייבערשטער געמאכט א גרויסע נס. עמלק ווייטער זעט מען א similar זאך, ער האט געשניטן די מילות און האט עס געווארפן כלפי מעלה. וואס האט ער געוואלט ווארפן ווייזן מיט דעם? ער האט געוואלט מעורר זיין א קטרוג אויף כלל ישראל, אז כלל ישראל האבן עובר געווען אסאך בעניני קדושה, און מיט דעם אלעם זעט מען די אייבערשטער האט נישט געקוקט, זיי האבן זוכה געווען ווייטער צו קריעת ים סוף על אף די עמלק'ס try ען צו קאליע מאכן. זאגט דער ישמח ישראל, דאס איז מרומז דא, מה שמועה שמע ובא, וואס האט אים איבערגעשטופט, קום, ס'איז כדאי צו קומען אפילו ס'איז, ביסט אזוי זינדיג און דו האסט אזויפיל baggage, קום anyway. ווייל ווי האט יתרו גענומען די כח צו קומען על אף די אלע עבירות, ער האט געהערט די צוויי זאכן, קריעת ים סוף און מלחמת עמלק, אז על אף אלע מקטריגים, אלע rumors און אלע לשון הרע וואס מ'האט גערעדט האט די אייבערשטער anyway געטון די ניסים איז פשט, נישטא קיין זאך וואס שטייט פאר תשובה, די אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זוכה זיין צו תשובה אמיתית און די אייבערשטער זאל מקבל זיין די תשובה, thank you for listening, have a wonderful evening.